Xefe Estadu Timor-Leste husu ba joven liuliu arte marsiais sira hotu atu hanoin liu ba futuru no hanoin inan-aman no família. Asuntu ne'e hato'o husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta, hafoin hala'o vizita ba Eskola Portugés iha Balide, Dili, tersa-feira, loron 23 fulan Setembru tinan ne'e. Xefe Estadu ne'e hateten, tempu badak sei halo programa estratéjia ida ba arte marsiál. Tempu badak Xefe Estadu sei hala'o enkontru hamutuk ho arte marsiál sira atu sai elementu ne'ebé di'ak ba sosiedade sira. Tempu badak ha'u sei hahú esforsu, programa ida, estratéjia ida, projetu ida, ita labele hanesan ba insidente balu, joven balu halo, kritika arte marsiál. Ne'e, joven balu mak halo. I ne'e desportu mós, ruma ba iha futeból, i ne'e, grupu rival sira, grupu rival. Ne'e mós akontese ne'e. Jadi, polísia halo nia knaar, ne'e. Jadi, ha'u sei buka enkontru arte marsiál sira, programa ida sira, sira sai elementu di'ak ba sosiedade. Xefe Estadu husu ba arte marsiais no arte rituais hotu atu hakribi pás, harii pás no estabilidade iha nasaun Timor-Leste. Reportajen Celeste de Jesus, Televizaun Timor Post.